Oi tobong, ba me-olo jo. Kejeng ma kejeng lokon cholo jo. Ta kari pen hon damlo. Oh, laso barlim kechok alo bo. Non ke lal ho, lale rung ho. Oi to. Oi, lapusi kenangji mati. Huish. Ho, tang alo, pachingchoi lang lang tha. Oi. Dak an vang tha te. Oh, tang alo pu he. Ba chelon upai jo. Oh, chelon ik olo. Oh, kolo. Pe oi. Ne chingchoi dam lang. He penenga sengkan keme Barithe arong atum par-e kathia chothe keme chothe abu chingdur-e. He singkreng apor nangkele, he apor kangthumir jove, he nempru angnim nangkele, Monjirang takso nangle. He kanghon apun sirvang pre, sengve nangklo arode, he kangsam he rai ansose. Lang kachinglu ma? Ba tepo mo pen komat aphansi lun chopacharlo ho. Kachopacha kalilo, pe ri kimi chingthang longlok amat ning cheparonglo ti. Chelonpiklo he, me-olo. Nangsi keme chot lang he, ne ta lang nangchingludunji. Chi therak re ma. Pe ri ta nangsi nangpindeng, lapen lang ta nangpanglu tha he. Het, nepei nangthekdun longlok chinine ma. Thekdun long seta thangthelo. Itum aphan ke chelanglok seta melo putangdet le. Hoi he re ri de, neke lang nang arsi reji. Jaho, inglit jaho. Apai kola inglit. Konatlo bong kedam ikpo ke? Oh, neli lo han kiri dam ikji pu. Kalang ik ma? Da kanong, nang ta dunnoi da. Nang dun thekthedetji bo. Thekpo, nang pacharli dunbomlo nang he. Ho ho ingtong ho. Pusonsi kacheta asopi kanong pen binong pachelang longlok asonte kacheta kematha joi muchotpo pusi aning arlo kamatha dam patiroilo. Be, langmepik jo ho. Hala dak an le hanri amang jo ho. To vang oi. Ha thak an le dam nang jo ho. Oi, chok. Nekeng arjak ong, sangsi nang dak ho. To, sangtha to. Longku longdang ajo kevang apot nangkeng arjak luji. Nang ingni noi nang ta. Dak ne dungle nang ingni noi jo. Oi to, ingnipo. Alang sam-o lo ho. Pu kethe payang se lo jo. Hanri sang ta do-o. Binong, ne nangphan ison lam nangthan te chokji ma? Pi alam lo nangthanpo? Oi, pachu, nepei nangthan pripri alam he. Oh, laso alam pute neke nang anchot lo. Nang koson ma mathaji la anchot lo. Oi, kopuji lang, bang votek voso ningke achor kedo apot le. Ili ta pajangredet pusitame, ichor kedo nangkokji apot nehin pen kethan alam ta avelo. Kalang ma. Pulo pute, itum le chepachorlok nang. Puson chingkibom chethanbomsi aning chechorlo. Laso aphi Binong lapen Kanong chelangloklo. Marat mareng, votek voso ta ahur do, ahur alongsi chedodundun. Lasi monit atum ta hamphang along jongsi dodun pulo tangte, kesung keboi ta cherap thekpo. Laso nepei he jo, rong kedamji aphan loksi kemathalo bon. Kalang lo. Nini kamatha asonsi ne ta matha nangkokpo. Matha chot kechokche, rong kedamji atovar pangthekdam serak noi. Nangli mo rong kedam atovar jongsi pangthek-etlo tangte, nelitum aphan nangthum-ik noi. Kalang-iklo. Halapu kareng atum ke asopi keso pangji patehong chungkreng marjeng. Mamam omji ma pai? To, lang ujunji ma? To masap so mamam omtha ho de. To tingbong tingbong tha ante. Mai, nang ta. An oso kethe aphan ta oso thi-i alam pensi kangki bo. A oso si kethe jonglo. Oso thi alon rek ta avedetlo. Bai keso ta. Jinso meme o. Nang kelana abang ta nangduk dolo. Keso abang ta duk dolo. Itum duk rapraplo. Keso ta chelangpiklo. Se ta arklipiklo. Tevoiphit sitame thangnat ta angthek ave. Athon ruredet lang tahai. Chenam ta bang kethan. Chiri saru pharkong saru along manpeng pen chingduk damlo pulo tangte, meji puti. Da, tangte, athon rocheji meme. Oi. Da pu nang. Pina damdet nang. Lapusi mepo. Da pu ho pai anke. Binong aphan anipi kapinkhat atengsi tebokhet arong asor hem rit kekim rapdunlo. Laso aphi Binong atum anipi pen pen nampi ajo ahem otekang rupsi ha rongsopi rongsothe ansi dodunlo. Ko-an amuluk ke-ongret. Konat armu si kedo-ik-olo bo. Dak arong asor ilitum aphan nangkanghonglo. Hem ta kimi kangjang botpi. Komat hemlo lake? Itum ahemlo. Rong asor si nangkimpidunlo. Rong asar ke nini aphan ta chini pule. E, kalang ma bong? Kalang. Neliphan nangchini. Neli volokpo soktar kapachongthok ahut ta nangthekdun long pule. Nephan ke non puta. Lasi binong vopo pusi nanghang jo. Nang ke binong vopo pu ha? Kalang. Rong asar chingki mepik. Aphrang ta nangraplo, lapen non ta nangraplo. Lason arong asar ke apun ajak kechok pame abanglo. Kalanglo. Da ante vang-iknoi, dam-ik nang ho. Ho, ho, nathu nangli. Oh, chen. Komarli, nang hong thoi lo bo ho. Kilo bo jo. Oi, to, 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 to. To, vang-iknoi, vang-iknoi. Sang marli la ong ho. To oi marli nangrungdun tha ho. Oi to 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 to. Halapu Sarmen lapen Kareng aso keso kachelang ajok Chiri saru Pharkong saru along man pidamdet aphi karle sarpo pen chetongloklo. Ba, karle ta nangkangnek choi ma pima ho? Kali, kola si kedam apu. Ha Chiri saru, Pharkong saru along, oso aphan, dak kehang pidam, hiju kehang pidam. Keso ma? Kalang. Ningkan pho ningkan throk lo. Sopangket sopangki, patekok patehong. Lama ta ningje thekthedet anpinlo. Oso ong along, banta bohot pen, ahor bong horthe pen, chingduk damte, meji. Neli sopi a-ong ke avelo. Kalang, avelo. Aphrang ke do, bonta non ke avelo. Thi-etlo bon. Dolang, apiso so pen rengdok rengni si do. Dolang pulote, nang kedo adim nangjapon thekji ma karle sarpo? Chesik chedang-etlo pute nangjadunpo. To, mobile ta nangpinoi. Karle sarpo nangpu alam, ahok ma laho? Ahok ahok he sita, a-ong ke dolang tahai meme. Dah, damnang ho. Hur, hur, hur. Hu, lahai thero phiju karle ketang nak jo. Pu chutiki nak. Pu phiju karle an mandet. Tiru kareng sap adohoi. Thut. Nang tonore rinoi, ne kechodunde. Nangtum aphan tovar keja aphan si kevang. Chesik-etlo ma pu? Sik tang-et asonlo. Kopipi majong te kepon nangji? Banta, non ahor bong. Munsin aphan sang haihui anvetlo. Kopulo nang kedam nangpangthekdun thekji? Nangtum nephi nephi nangdunnon. Ne nangjapon bompo. Ne ha thengpi angsong song pen tovar nangthan bompo. Oi to. Karle sarpo kapinkhat ateng pen Kareng lapen Sarmen asopi chebaponsi a-ong binong along hiju aphan kehang dam. Kiju acharnam nangjang nangserjang alopong dolang. Ronglin lulilang, Voleng do bomlang, luji nang senghang. Teloti lule alam ne thek chini abang si che cheli jang. Juduna acharnam osim karle sarhang. Karle sarpo, karle sarpo, tovar ke kopunat lo ho? Lapulo, la nangplang kengdet dambomlo. Iklo nang si jorlang kimen tang bongchin pen dam dam. Hanong ne athe sang Dengko patong jan si cheli jang la ama chora bang an chibu ve ajang. Sima chorhi jan jan. Chilodun voham si sim kar. Karle sarpo, karle sarpo. Binong vopo ahem ke kolo bang lo? Hu lahum thom chetong chom helo. Lama jo. Lahelo, lahum thom chetong chom helo. Nang ade, ne nangpale yang delo. Methan do apotlo, ne dak pen churu phit po. Oi to. Achi phong. Da, lahenlo da ho. Rong pang. Siledun lo voham. Dak ahem asor abang do-ik ma ho? Oi, do-ik ho. Konat-ik lone nanglitum ke? Ladak an. Oi to, arlo vang-ik tha. Dak ke ho, chongni-ik tha. Oi to, chok-ikji. To, to pai to, o ne. Oi cha. Pe-oi, nanglitum ke komat asor-ik lo? Langkumphang asor. Dak ansi kevang. Neli ke Timung asangho. Lake neli hem asor-ik lo, Ingtipi. Oh, alohi atum ke konat asor-ik lone ho? Langkumphang asor Timung asangho-ik tang ho. Kardom. Oi, kardom, kardom. Jo, langlo vanpi tha jo, alohi atum aphan. Ho, langjun-ik tha. Oi ta. Lake neli sopi-ik lo. Neli ke Behem asarpi. Neli sopi ahem si kachedodun. Nangli ke dak hem arepo-ik lo ma? Kalang-ik lo. Lake neli osahai lo, Ingti asangho. Bihek pen pajangredet amat. Ha angjirpi hem chedodunlo, angjirpi atum chenek-ong amat. Ha ingnam ajo katjui, ha ingnam ajo si kethe keding lo. Dak rong kevang ke ningkan hini kethom avelang ho. Ahok lo. Nelitum hem si nangkedodun-ik lo. Neli ke amehai-ik lo. Puke angjirpi apok lo. Tevoiphit sitame nelitum kechokche ajoine alangli nangdodun thekthedetlo. Pini nelitum kesung ajoine. Nonke alangli along chehumri thu-ik nangkoklo. Pu alangli hai ke nangli onglo pu he? Kalang-ik lo. Neli hem asor ke angjirpi apok lo. Akibi kabon ke neli hem si do. Kanong pinan hai. Puke nangli me nanglingjir, nangphili pilo pu ha. Kalang lo mani, me. Ining arong-ik ong he. Kopi arnam keme lo ma, nening arong ong. Komatsi nangpachinidun-ik lo? Aphrang ke nangri-o lo. Nangkelongdunde ong si nangtengne thurang lo. Nonke karle sarpo si tovar nangkejadun. Tangte, Konatlo karli sarpo ke? Dam-etlo. Nangchetongdundelo tangho. Oh. Karli sarpo nangpinkhat atengsi nangli phili keso, nanglilong manpeng nangchelelo pulo tangte, meji pusi nanglilong kevang thu-iklo. Oh, to. Laso ateng le chok pute meparlo. Jo, ong Arnam. Kesik kedang aron ta chini-ik-e, lasi thangta chesik thekthedetlo. Jo. Lasi banta lapen nong nong ahorbong si van thek-ik chotlo jo. Oi to, chok-ikji. Kalanglo me Arnam. Sita neli ni atum neliphan nangkachedek nangkehelo ateng te, neli hiju aphan nangpidun ingtungte. Sita nonke neli ta neli philipi chinghon-ikduk apot hiju nangpidunpo, phan nangpidunpo. Ne si chokchelo bong. Nephan nangdiya det noi. Jo, ong Arnam. Nang philipi aphan hiju nangkehangpi, phan nanghangpi, banta bohot pen nong nong ahorbong tekleng chot sitame manpeng nangchele-iklo. To. Kalanglo, neli ke aron atang ta thekthe. Sitame nonke jo, ama nangle tangrok, apeng nangle tangrok apot neli Arnam